Ассаляму алейкум, урметли сейерчилер, бу хабарлер информацион программасы ве мен халы бараджи Руслан Халапов. Бүгүнкү яйында более аналыклар. Керич колледжинде батлап ве атышлар, олгенлернин сайысы артты. Азак денизинде Русия тежавузы, экспертлер тепсиесине көре бу вазиеттен насыл чыкмалы. Кремль репрессияларына қаршы горящие двери спектакли Киевнің не ерінде ве не вақыт көстерілежек. Керич политехник колледжінде олған үджім нәтижесінде 21 инсан үләк олды. Бүтін ярымадада үлгенлер хаторасына акциялар кече. Ярын Керич меркезінде үләк олғанларының сақлықлашуф мерасымы кечежек. Бу фотосуреті Керич политехника колледжінің студенті 17 яшындаки Виктория Демчук бар. Хыз Москова госпиталіне кечілген дэви фат еткен. О Керичте олған фаджаның 21-ші құрбаны олды. Он сидел в холле на диванчике, и у него два рюкзака было. Один так. Он поздоровался с нами, я еще удивился, что он типа на пару не пошел. Патлави атышларда бугенч хабатлана. Кадрларда куринеки о азбардан колечке кыре. Патлави атышлары себинада улеге яхын тенефюс вахтында башлана. Да, да тут либасу порвали. Смотри. Фарсы тельген хатель Владислав Росляков. Август айында ООН сикезге кірген. Коммерсант нешрияты били олмаған мен баға айсасланып, Росляков сентябрь айында авджиты фигене изин алғанын білдіре. Бу кадрларда айси Росляковға бензеген яш егет керечінің сокол деген селятюканында бірше ічін пара тюлей. Біз қачып башладық, чүнкі әр ер патлай ве атеш ачылғаны ішетілі еді. Бізлер орталық қарышты деп қырчырғанлары ічін қача едық. Курсдашларымның аяқлары сынды, олар хастаханеде яталар. Патлав далғасы мені пенжереден доғыру көтеріп атты, іште бұндан мен контузия олдым. Бірі студенттерге, дегері есе мудир ве муавиннің одаларына кіріп атеш ачқан. Тақиқат версиясына Корея колледждегі ұчымден сон Владислав китапханеде өз-өзіні өлдірді. Шөбеленгенің жынтасында патронлар ве патлайджимады дер тапылған. Та сәкендлігі Росляковның картасынен бірабер чекерген видеоның не шеретті. Мусаферлікке келгенде нелер айтайды? Білесіңіз мі, о қадар тез қайтайды, атта лаф әтмегеде чаресіз еді, пек чоқ лаф әтмейді. Владиславның курсдашлары айтқанына көре о әдей бір егет әді. Егет колледж ұжаларында да еш бір шөбеді ғурмаған. Владислав селя тұтқан фотосуретный психолог Екатерина Фетисоваға көстердік. Чаресіз көріне, қолары, тұрушы, иланы тұтқаны, сымасы. Егер яқшы етіп бақсақ, өзінден әмін олмағаныны көрмек мүмкін. Санки артық сону келгенін анлаған кебі көріне. Шымде ақылдан азды демек қолай, амма бұ елні сайламақ ічін инсан пек дарғын олмақ керек, әмде без белі бір шейдің қорқайды. Ишгаджи ухуха майджилер күтлеви өлдіруф мадаси бойынша тақиқат кечере. Айны заманда бұтюн яры мадада өлгенлер аныла. Ярын керечіні меркезінде өлгенлерінен сағылқылашу мерасиме кечірмеге панылаштырыла. Евгения Бекунова, Анастасия Санкова, хабирлер, Йо, Қырым. Киевдеки Крым эви Кириште атышлар нәтижесінде үләк олғанларының хатыра китабыны мейданға кетірді. Саат 17-ден башлап анда ләқайт олмағанлар келіп, китапта өлгенлер ве яраланғанларының сөзетлеріна дестек сөзлеріні қалдыра. Милли Меджлис рейсі Рифат Чубаров Крым татар халқы адындан да мұраджат етті. Крым татар Милли Меджлисі адындан Рус Федерационы тарапындан вақыт нежек ішкәл етілген Кириш шеерінің колледжіне мейданға келген бұл фаджияда үләк олған ве яраланған ветандашларға ве оларының яқынларына терен тәзиелеріні білдірем. Юқары шурада Киричте үләк олғанлар анылды. Халық депутатлары бүгінгі ішіні сүкіне дақасындан башлады. Спикер Андрей Паруби үләк олғанларының ақрабаларына тәзие білдірді. Русия ижгал етілген Украинаның Кириш шәрінде фаджа кечкенені хатырламақ керекміз. 20 адам үләк олған чехусы балар, Хырым Украинаға айыт олған майлды болевыға аса олмағаныды. Бұрус дүниясының фекерсізлігі хабаты олмаған баларны өлдірді. Бұ бізім дөдіміз, бұ бізім баларымыз.
Крым Мухтар Джумхуриеты прокуратурасы сабық депутат Виталий Нахлупиннің Украинаға еланылғанының талап әті. О, девлет хайынлегінде хабатлана. 2014 сенесі март айында Нахлупин ачықтан қырымлыларыны қанунсыз референдумда іштерак әтмек бей армаданы Русия қошылығы үчін рей бермеге чағырған әді. 2016 сенесі Нахлупин ішғалджа кемиет елбақчысының муавины вазифесіне тәйінленді. Тюневын о Москвада яқаланды. Нахлупин қабаржылықта қабатлана. Бұджыны іш мәкемеде бақылмақта. Ода 2016 сенесі Қырым Мұхта Джумхуриетінің прокуратурасы тарафында еланылды. Элереде Украина идарилері Русия идарилеріне онын экстрадициясы ичун мурачат эджек. Украин сияси мабысы Владимир Балух колонияға этаплана. Буақта адлиеджи Дмитрий Динзе хабереті. Амма шимделік қайсы колонияға еланылачағы белли дегил. Тахминлерінден бери Кирич Аписханесы. Малюмат әпсі кезлі. Инсан білі бір ерге бармағанже бұ малюматны аламас. О белгеленген ерге келсе, әпсі малюмат сөй сапларына берілі. О келіште олып кешкенлеріні тахмин әтмеге мүмкін, ама кешектен де хайда олғананы айлады білмейміз. Сонке айлар девамында Азақ денізінде Русия телекесізлік хадимлері тарафындан гемелеріні туту фадисесі әкселді. Июнь айында 40 дәне, август айында арты 14, сентябрь айында есе 8 дәнесі тоқтатылды. Себебі бұл регионда Украин арби ордысының құветлендірілгенінен бағлы. Азақ денізінде Русия тәжавузына қаршы Украина да не япа білежегі ақында бізім левқамызда сейретіңіз. Да, әвел шу ерде тевқыф түту еділер, шымде есе мында. Мейданың тыш ішлер эксперты Андрей Клименко сонки авталар Азақтан езде алып кечкен денешевлер харитада узерінде көстере. Себе бұл регионда Украин арби денес көветлері артырылмасынен бағлы. Сентябрьның нәтижелеріне көре тевқыф мұғдары эксілді, чүнке анда Украина арби денес қызметінің 4 кемесі бар. Июль айында 40, август айында 14, сентябрь айында есе олды олачағы 8 дәне олған еді. Бұл сене майысының 14-дінден берлі Русия Азақтан езінде Украин лиманларына барған кемелеріні күтлеви таразда тоқтатмаға башлады. Бұл юклерінің сайплеріне велиманларға бұл юк зарар кетірі. Андрей Клименконы сөзіріне көре себе бұл экибін ұшынесі Украина ве Русия арасында имзаланған ішбірлік ақында весеқасында. Тасавур әтті бақыныз. Русия десант кемесі келе. О, Мариуполь лиманына Кирип ялысындан 1 метрден ұзақ ве бұндан сон оларының аскерлер ялына бармаға башлайлар. Атеш ачмаға ақымыз йок. Бұл кеме 2003 сенесі имзаланған Азақ Дениз бойынша анлашмасына бинаен анда бұлынмақ ақы бар. Халқара ұқықчыларының фикріне көре, бұл анлашма чылышмаға девам етеджек. Елші Леонид Асавалюкның сөзіріне көре, онда мойым ноқта бар. Азақ денезі девлет сыныринен айырыла. Бұдан ғайры экибін секесінесі Украина-Русинен япхан музыкле нетижесінде Азақ денезінде яны орта сафы ақында анлашты. Русия есе әр вақыттаки кеби Азақ денез тек Русияге айды. Бұл экибін үш сенесі ішбірлік ақында мұқавеліге ве халқара ұқыққа келішме. Леонид Асавалюк бұл меселені чезеджек бірхаш ел көстере. Біріншісі территориаль Денис ақында ханын қабулы түлігі. О Украинаға 12 милік сәйіні незарет әтмеге ярдым әтеджек. Башқа ер орта сафын әріладжақ е о Азақдың іздекесіні әріладжақ. Башқа ел да бар. 2003 сенесідекі анлашмасыны тоқтатмайып, Украина ве Русияде Азақ деніздекі ішкі суларының статусы қалдырачақ. Амма о орта сафы девлет сыныр оларақ қолланып Азақ денізінің бір қысымны қорчаламақ. Тыш ішлер нәзірілгенің фикріне көре, бұл анлашманың тоқтатылуы Украинаға файда кетірмес. Русия оны өз файдасына қолана білер. Анда Украина тарафыны қорчаламақ үчін халқара мәхкемеде чылышмаған планаштырыла. Октябрьнің 12-сінде Украина президенті Петро Порошенко бір бұйрық берді. Бұйрық оны зерлер шырасына бір ай ішінде әзірлап, ішке сувлар территориаль Денис ве Украинаға айт зона ақында қану лихасыны юхары шырасына берілгенін талап әті. Евгения Пекунова, Дмитрий Нитетак, Сана Гулс, Андрей Хрусталев, Хабирлер, ЮА, Қырым. Бернинг Дурс, Янхан Капулар, Без Русия, Эркин театрының ойыны Киевде нумайыш етілежек. Актерлар Украин режиссеры Олег Сенцов, Пусть сирают ищеракчысы Мария Олехина, Верисам Петро Павленскийның тағдерлері ақында икая етеджек. Янған қапулар ойынында саундтрек оларақ бумбокс тақымының наудынси композициясы қоланылачақ.
тешкилячыларын сөзлеріне көре, мақсат сияси тақып меселесіне бүтін дүния жымаатчылығының диққатыны чекмек. Билет сатуывдан әлде етілген мебляк сияси мәбісілерінің хоранталарына еланалачақ. Өйін көстерілуі 6-й ве 7-й ноябрде Иван Франко театрінде өткерілечек. Біз бұл шекілді Алексенцовға ве оның талапларына десте көстереміз. Резонанс алмақ дегілді одевам әтмек керек, бұқта дайма атаджақмыз, дүния оғлінмек керек. Дедішілерге қадар біз ғалибе қазынғанына қадар, біз нормал инсанлар Русия деді, яны ғалибе қазынғанымызға қадар бұқта айтып тұрачақмыз. Киевде Қырым әви юриклеріні бірлештіре адлы Хария концерті чүрчевесінде Қырым сияси мәбісілерінің балалары үйчін пара топланачақ. Бұл ақта Қырым әвінің программа мүдері Алим Алиев икай етіп берді. Тәдбірде гитарачы Энвер Измайлов, пианино Джеусин Бекиров ве оның тақымы, джаз ержісі Айсел Балич іштерак етіджеклер. Кириші ачы қолачақ ве концерт девамында Қырым сияси мәбісілерінің 111 баласына ярдым топланачақ. Паралар Қырым сияси мәбісілерінің хұранталарына берілечек. Бүгін Қырымда болей мәбісілерінің сайсы артық 113-ке етті. Шымдекі заманға бұл соңғы хабарлер студияда Руслан Халапов чалышты. Хабардар олмақ үчін біздің телеканалымызны сейір етіңіз, бе Фейсбукта ЮА Қырым сайтысыне қош олыңыз. Қайырлы ақшамлар!